Cynllun Gwasanaethau Clinigol, Newidiadau i Radioleg. Mae Radioleg yn un o'r 9 gwasanaethau sydd wedi'u cynnwys yn ein cynllun gwasanaethau clinigol. Mae'n gwasanaethau yn fregus ac mae angen newid. Cyfarfu ein bwrdd ym mis Chwefror a phenderfynu ar y camau nesaf ar gyfer Radioleg yn Hywel Dda. Beth yw Radioleg? Mae Radioleg yn defnyddio technegau delweddu fel pelydr-x i ddiagnosio, trin a monitro clefydau ac anafiadau a nodwyd yn y corff. Pam mae angen newid radioleg? Mae gwasanaethau radioleg diagnostig yn defnyddio delweddu i helpu i wneud diagnosis o glefyd neu gyflwr. Darperir gwasanaethau diagnostig brys yn ein prif ysbytau 4 awr ar hugain y diwrnod, 7 diwrnod yr wythnos, ac mae gwasanaethau wedi cynllunio yn cael ei darperu 5 diwrnod yr wythnos yn ystod y dydd yn unig. Mae gwasanaethau radioleg ymyrrol yn defnyddio gwahanol fathau o ddelweddu i drin cyflyrau trwy arwain cathetrau neu nodwyddau bach drwy'r corff gan gymryd biopsiau. Darperir y gwasanaethau hyn ar gyfer cleifion mewnol ysbyty ar gyfer achosion dydd wedi cynllunio, sydd ar hyn o bryd yn cael ei darperu 5 diwrnod yr wythnos yn ystod y dydd yn unig yn ein prif ysbytau. Mae radioleg wedi gweld cynnydd mawr mewn gweithgareddwch ym mhob ysbyty. Ar yr un pryd mae prinder staff yn ein hatal rhag darparu gwasanaethau am oriau hirach. Mae anawsterau hefyd i gynnal offer cyfredol ar draws bob safle. Yn yr holl opsiynau a ystyried gennym ar gyfer radioleg, rydym yn cadw radioleg diagnostig brys 4 awr ar hugain 7 diwrnod yr wythnos ym mhob un o'r 4 ysbyty. Beth oedd penderfyniad y bwrdd? Dewisodd ein bwrdd opsiwn 103 a awgrymwyd gan aelodau yn cymuned yn ystod yr ymgynghoriad. Mae'r opsiwn hwn yn cadw radioleg diagnostig ac ymyrrol achosion dydd wedi'u cynllunio yn Bronglais o ddydd Llun i ddydd Gwener. Dros amser, bydd diagnostig wedi'i gynllunio yn symud i wasanaethau 7 diwrnod yn ysbyty Tywysog Philip a Llwynhelig, a fydd hefyd yn darparu radioleg ymyrrol cleifion mewnol ac achosion dydd yn ystod yr wythnos. Bydd Glangwili yn parhau i ganolbwyntio ar radioleg ymyrrol cleifion mewnol yn unig. Bydd yr opsiwn yn cefnogi diagnosis cyflymach ac yn creu ffocws canser pwrpasol yn ysbyty Tywysog Philip a Llwynhelig. Bydd gwasanaethau pelydr-x yn cael eu tynnu o ysbyty Llan y Myddfri a ysbyty Desir Benfro fel rhan o'r newid. Cefnogodd y bwrdd hefyd waith pellach ar ddatblygu canolfan newydd ar gyfer radioleg diagnostig wedi gynllunio, gan gynabod y bydd angen ymgysylltu ychwanegol a'n cymuned ar adeg priodol, yn ogystal â chymordwyo cynllun manwl a chostau. Sut fydd hyn o fydd i gleifion? Bydd y newid yn cefnogi diagnosis cyflymach ac yn creu ffocws canser pwrpasol yn ysbytau Tywysog Philip a Llwynhelig. Er mwyn cryfhau'r gwasanaeth ymhellach, bydd gwaith yn cael ei wneud ar ddatblygu canolfan newydd ar gyfer radioleg diagnostig arfaethedig, a bydd angen i ni weithio gyda'n cymunedau i ddatblygu hyn ymhellach. Bydd pob un o'r 4 prif ysbyty yn dal i gynnal radioleg frys 24 awr y dydd, bob dydd o'r wythnos. Mae hyn yn golygu mewn argyfwng gellir sganio pobl yn gyflym ac yn ddiogel ble bynnag y byddant. Beth sy'n digwydd nesaf? Dros y misoedd nesaf, byddwn yn datblygu ein cynlluniau gweithredu ar gyfer y newid gwasanaeth hwn. Byddwn yn cyfathrebu yn cleifion a'n cymunedau cyn gwneud unrhyw newidiadau. Yn y cyfamser, bydd ein cleifion yn parhau i gyrchu gwasanaethau radioleg yn yr un ffordd a maen nhw'n gwneud nawr. Rydym yn gwybod y gallai'r newidiadau hyn olygu y bydd angen i rai cleifion deithio ymhellach i gael mynediad at ofal, ond rydym wedi'n ymrwymo i barhau i weithio gyda'n staff a'n cymunedau. Rydym ni eisiau i bawb gael y gofal gorau posib a hynny yn y lle mwyaf diogel. Yn fyr. Dyma fydd y drefn ar gyfer radioleg. Bydd mwy o sganiau arferol yn cael ei darparu yn ysbyty Tywysog Philip a Llwynhelig, gyda Glangwili yn canolbwyntio ar radioleg ymyrrol ar gyfer pobl sydd yn aros dros nos fel cleifion mewnol. Bydd y ddarpariaeth pelydr-x yn Llan y Myddfri ac ysbyty Desir Benfro yn dod i ben. Diagnosis cyflymach a chefnogaeth gryfach i lwybrau canser. Byddwn yn archwilio ynghyd â'n cymunedau sut y gallwn ddatblygu canolfan diagnostig ar gyfer gwasanaethau radioleg. Ewch i'n gwefan i ddysgu mwy. https://
www.cynllun-gwasanaeth-clinigol /